Lovers. Jadi kali ini aku mau nge-hacking avatar kalian ya. Ini part pertamanya ya. Tapi sebelum itu kalian bisa nggak pencet tombol subscribe-nya sebelum kucing ini pergi. Makasih ya. Lanjut ke videonya. Sabar ya guys. Ini yang mana ya? Lanjut. Ya. Mukanya pasti pecinta hewan ya. Lanjut lagi. Sabar ya. Ini cantik tambah Sigma. Ih, cantik tambah imut. Udah itu doang ya. Aku udah capek besok. Lanjut lagi. Jadi jangan lupa komen username kalian, nanti aku rate. Dan yang rate-nya paling tinggi bakalan aku kasih Robux. Ditunggu part selanjutnya ya. PYIIIIIIII